Antes pa man asumi el oficial encargado del Zamboanga City Police Office Senior Superintendent Alan Nazaro, el antes jefe Senior Superintendent Nery Ignacio, yaman da conduce con la serie operasyon contra el mga illegal contrabando, quien taman smuggle para aquí na ciudad de Zamboanga como el mga arroz, azúcar y otros pa. Yaliga el tiempo, kaya pone aquel tiempo un checkpoint na mismo exit del one-way street del Baliwasan Seaside, donde para puede chequear con el mga truck que posible taleba el mga smuggled arroz. Este tiempo, el Regional Director del PRO9, Chief Superintendent Billy Beltran, ta estaya asigun con cuidado con este asunto de smuggling, hablando que hindi sila mobe, sinuway directamente directiva, estaba mismo na opisina del Bureau of Customs para ibita kaso. Unless merong utos sa amin, nag-coordinate sa amin yung customs, "Ah, sir, merong darating dyan na ganito, may dadaan dyan, and we believe it's kwan, pwede po bang pakihinto ninyo?" Ah, good. Ah, at least meron kami. We can do that. May authority coming from customs. But on our own, if we can, kaya medyo iniwasan din namin yung pag-hold-hold ng ganun because we can find ourselves in hot water sa pagka ganun. Ya aclara el oficial que sensitivo este asunto, siendo posible ay tumabentaha el mga smugglers con el sitwasyon, pero ya reitera que el suporta con la campaña contra smuggling si tiene mandato. Ya que también asigun este asunto na di ilan national conferences que tiene mga smugglers que parte al di ilan mga personajes ken aura parte del konsentrasyon del di ila kampanya. Yan ang pinakamabigat na issue, bilin sa amin ngayon na kwan. If may smuggling that's ongoing, okay, there's an agency na talagang pinupilit na puksain din yon, okay, aided of course by military police once we got kinuha nila yung support. But make sure na hindi involved ang any of our personnel and that's the biggest one, okay? Cita acorda de más temprano, mismo el alcalde Ben Climaco del Ciudad de Zamboanga, ya pidi mismo na oficiales al gobyerno nacional, como na Bureau of Customs Commissioner Isidro La Peña, para man deputize con el mga pulis na kampanya kontra smuggling aquí na ciudad. Pero hasta este tiempo, no hay action el customs con este asunto. El cosa lang asigun puede hacer aura el PNP, amo que inspeksyon ng mga bihikulo que tiene claro violación del tráfico y otro agencia ya el entra, si en tal caso tiene las cosas ilegal, el encuentra como smuggling del mga arroz.